Kurat, sa oled tõesti vasikas. Kõhna on küll. Kõhna on. Kõhna on. Pari kõhna päevane. Peeter tuli, jah. Pitsi näagu, jah, jah. Kõhna on, jah, eks ta. Kõhna on, ma pean seda õhkul juhu. No puhas on suhke, ei aise ega midagi. Mm-hmm. Mis ta nimi on? Tal ei olegi nime, pull vasikas on juhu. Mm-hmm. Ilus on küll. Ei nüüd ma ei tohi teda liiga palju silitada. Mm-hmm. Seda ärjub ära minuga. Vägev vasikas. Palju ta kaalub? Ei tea, keegi pole kaalub. No ei, ma ei hakka teda. Vaatan, eks ma õhtul lüpsan.